ngakhale chipani chimali kungesipata changokhala masiku atatu ku opposition zikuoneka ndithu kuti kumeneko ndithu zuwa layamba kuwawamba anthu kumeneko makamaka ndithu a media team ndithu khupira kuti a media team yaku Malawi kungesipata ambiri timayitsatira bwino kumeneko kunali anthu ngati achina Jesse Kabwira achina Ken Nsonda ndi zigoba za chipani cha Malawi kungesipata zimezi ndithu zinangoti mbwe pa Facebook kuphatikizapo ndithu anyamata ojiya ngati achina Dickson Kashoti tikhupira kuti Dickson Kashoti ambiri tikutsata bwino mkulu amene ndithu pa page pake ndekuti amakhala ndithu akuyankhula zinthu zambiri kwa basi zotamandira ndithu chipani cha Malawi kungesipata ndi akuti a Dr. Laza amachita kuna kuti boma lomweli sitikusintha mpaka na 2030 musavutike ndithu ino azipani zosusa makamaka ndithu ku chipani cha DPP kumene kuli ndithu anthu omametu kumeneko ndimene ndithu amathera mawu mkulu amene pa tsamba lake la mchezo la Facebook ndipo satira kuluza kumeneko amene watu a Dickson Kashoti afika ndithu poyera kuvomereza kuti zinthu ndithu zawavuta ganyo amene ali naye ndi ganyo amene ndithu anatha pa 16 September 2025 makaposatira ndithu kuti nzika zinakwiya kupsa mtima ndi mmene usogoleri wa chipani chimene cha Malawi kungesipata umachitira zinthu zake maka ndithu kuononga chuma cha dziko pomapereka ndithu ndalama ku zigoba zochuluka kwambiri zimene ndithu akuti inali strategy kayotanika imene ndithu yapangisa padakali pano kuti akhale kunja kwa boma ndeto kunali kumwaza ndalama kupereka ndithu kwa zigoba zosiyanasiyana moti ndithu kukalembedwa nkhani kandetu ma media houses akalemba nkhani pa tsamba la mchezo la Facebook wina wake ndithu kungobwera kuzapereka maganizo osusana ndi usogoleri wa chipani chimene cha Malawi kungesipata ndetu umathidwa phuzo pamenepo kuyankhulidwa ndithu zinthu zambiri nde tebulo ndithu inasintha panopa ndoti amene ndithu ali kuzuwa ayamba kukanda atu pakali panopa ndi mkulu amene ndithu wafika pa tsamba lake la mchezoli kulemba nkhani pamenepo imene ndithu akudandaula maka a Professor Arthur Peter Mutharika kuti ndithu adula ganyu mchere ndithu umene amadalira amenewa wathapo makaposatira ndithu kuti Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP ndi amene ndithu apambana pa chisankho chimenechi ndi mukaona chithunzi chimene chikuyenda ndithu pa screen panopo ndi chimene ndithu ndi cha mkulu amene amati kuti Dickson Kashoti chimene ndithu wachilembera uthenga umene tiuwerenga ndi tino kumapeto kwake tipitira ndi nkhani yathu bwinobwino mmene ndithu ikuyendera mukamona mkulu ameneyo wanyama ndithu envelope ya khaki imeneyo ndi pamenepo pali ndithu uthenga umene akunena zona kuti malova kuyang'anayang'ana maganyu mtaunimu ma envelope muli ma certificate kuyambira ya ubatizo mpaka standard 8 a Professor Peter Mutharika mwatipweteka mwativulaza muzikhala ndi chisoni ndi ana anzanu enafe ndi amasiye uku ndi zativuta basi ndimene ndithu akulembera uthenga umenewo tsono uthenga umenewo ukalembedwa ngati ndi joko komano tikautenga ndithu kumvesesa bwinobwino uthenga ndithu ukutanthauza kulira ndithu kwa munthu wamkulu kuti ndithu ganyu amene amagwira ndithu ganyu ameneyo wathapo metafotokoza kale kuti ku chipani chimene cha Malawi kungesipata amachita ndithu zinthu zopenga kwambiri amakhala kuononga ndalama zambiri kwa basi zonena kuti zinakatha ndithu kuthandiza zinthu zina maka ndithu magawo ena ofunikira pa umoyo wa Malawi ndiye kumakhala kuyenda nkhani maka imene imanena zona kuti ku State House ndi kumene ndithu kumachoka ndalama zolipira ndithu zigoba zonse zimene zimakhala pa masamba a mchezo kuphatikizapo ndithu anthu ojiya ngati amenewa amene kuti a Dickson Kashoti ndi kagulu kawo ndithu ka media team kumeneko ndi kunena zona ndithu kuti chipani cha Malawi kungesipata chimaononga ndalama ndithu zambiri maka zochoka ku State House chifukwa tikatenga ndithu ndi budget imene ndithu inadulisisidwa panali pa 25 May 2025 kumeneko ndithu anadusisa ndalama yokwana 67.3 billion Malawi kwacha imene ndithu imapita ku State House kokha zimene ndithu aphungu ena otsutsa aku nyumba ya malamulo maka ndithu achina Samia Suleiman anatsutsa kuti ndalama zimene zinali zochuluka kwambiri zona kuti anakatha ndithu kuzipitisa kumbali ngati ya bungwe la ADMAG kuti ndithu agule chokudya chithandizire nzika zimene ndithu zimavutika maka chifukwa cha kusowa kwa chakudya mavuto ndithu anjala
komano amene wandithu amazikundikira kumatenga ndalama kumakapereka ndithu kuzigoba ngati zimezi akuti njira ndithu yopanga defend chipani chimene cha Malawi Congress Party zimene kumapeto kwake ndithu chinaonesedwa chipata chotukira pa chisankho chimene kuti chinachitika pa 16 September 2025 nkutheka tomwe ni maganizo pa nkhani imene pamene tunazoona kuti Dickson Kashote omwe ndi mmodzi ndithu wojiya wa ku chipani cha Malawi Congress Party kapena kuti akuti wa media team kumeneko afika ndithu polemba pa sabalo la mchezo la Facebook pamene akufotokoza maka ndithu zilango zimene akumana nazo pamene ndithu chipani chawo chimene ankasapota cha Malawi Congress Party chili ndithu ku opposition kumene ndithu changokhala masiku 3 okha. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sakwaliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chongo tinkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitakufikira mosavuta.